Mwadzuka bwanji Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Ndabweranso ine activist Cliff Chinyama amene ndimalankhula straightforward mosapendekapendeka mosayang'ana mbali. Ndisanabwere pa nkhani yomwe ndikufuna kulankhula lero, ndimafuna ndipereke uthenga kwa a president athu, current president, sitting president a Lazarus Chakwera, kunena kuti ma national address awo nthawi zonse amakhala abwino, ofunira dziko linolo mtendere. Koma ndimafuna kuti ndiwakumbuse izi akamabweranso ndi national address ina kuwauza Amalawi, azabwere kuzatiuza munthu amene amaphwanya zomwe iwowo amalankhula, amene akuyendesa chipani cha mcp kuti chizitchuka kuti ndi chipani chomwe chikuphwanya demokalase mdziko muno. Abwere azatiuze munthu ameneyo. Pamenepo tizatha kutani kodi kumva kunena kuti a president achakwera ni munthu wabwino, koma akulakwisa zinthu ndi amene azantchuleyo. Chifukwa chani ndanena? Chifukwa chani sibwino kumabwera pa platform pamaso pa Amalawi, and Amalawi akamamva kunena kuti president akubwera kuza kulankhulani, amakhala akuona kuti nkhawa zawo zina ndi zina zomwe zachitika mdziko muno, zomwe zili pena paliponse, zisovedwa ndi presidentiyo. Anayankhula momveka bwino patachitika zipolowe mu mzinda wa Lilongwe, kumenyedwa kwa anamiwa, kunena kuti akamabwera kuchokera ku Nigeria kunaliwoko akufuna ripoti. Koma mutha kuona kunena kuti Amalawi ambiri pamene amayembekezera kuti achakwera kuzalankhula, amaona ngati kuti nkhani imene ayikhuza, koma kuli zii. Abwera pamene paja kumalankhula zinthu zabwino zokhazokha zomangirira mtundu wa Amalawi, koma kuseliku kukuchitika nyansi zoyipa kwambiri. Ndiye tifuna ndi apemphe a president kuti akamabwera auze mtundu wa Amalawi mwachimvemvemve kuti munthu amene kubomako amaphwanya zomwe a presidentiyo amalankhula, nkumaona zinthu zikuchitika kuti anthu kumakhapidwa, apolisi ali palipo koti ali pamenepo, ma civil servant akupanga ma demonstration awo anakhapidwa, apolisi ali pomwepo. Kodi akupangisa zimenezizi ndi ndani kubomako, pomwe a president yu amene tikumuona kuti ndi overall mdziko muno, pakamwa pake pamatuluka zinthu zabwino? Atiuze, chifukwa kuti ngati sauza Amalawi, ifeyo tikunena kuti a Lazarus Chakwera akukhuzidwa ndi zipolowe zonse zomwe zikuchitika mdziko muno, and akupangisa zimenezizi ndi President Lazarus Chakwera. Ndiye ngati afuna kutulukamo mmenemu, azatiuze munthu amene ali ndi mphamvu zoposa iwo, amene Amalawi sakumuziwa, chifukwa panopa Amalawi amaziwa kuti munthu amene ali ndi mphamvu othesa china chilichonse chonyansa chomwe chikuchitika mdziko muno ndi President Lazarus Chakwera amene akulamula panopa. Akamapanga national address, abwere azatifotokozere munthu amene akupangisa kuti demokalasi yathu yomwe panopa yaferatu, anthu akuopsezedwa, anthu akuyenda mwamantha, kampeni anthu ayinayo nkhawa malingana ndi zinthu mmene zikutani kodi zikuchitikira, azatifotokozere. Nkhani yachiwiri, akuluakulu, 60 days yomwe yasalayi, Amalawi anzanga, tiyeni tisamachite zinthu za lero, tiziyang'ana zinthu zapatsogolo zomwe zingazatithandize patsogolo. Ulamuliro wa Tonse Alliance, ulamuliro wa MCP wokusogozedwa ndi MCP uwu tauona 5 years. Ndikukhulupirira kuti wina aliyense panopa alibe mawu. Nkhanza zomwe tazitani kuti taziona, si nkhanza zokha komanso njala. Pakuyenjezera njalapo, forex palibe, katundu kumangodula, mafuta kusowa mdziko muno, katundu wakwera times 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 times, ani maperesenti ake sitingathe kuwafotokoza pano. Chuma cha dziko chasokonekera. And yet ife mmene tinkavotera Tonse Alliance, tinkavotera malingana ndi mfundo zabwino zomwe iwo ankawalonjeza Amalawi. Kuti tinene zinthu zomwe analonjeza Amalawi, panopa tichezera mwayi wathu Amalawi uli pa 60 days apapa, 60 days, miyezi iwiri. Koma chiganizo chathu pa miyezi iwiri yasalayi chitha kuzaononga 5 years yomwe ikubwera patsogolo ngati tipitilire ndi boma ilili, ngati tipitilire ndi president obwera potuluka pakamwa pake zinthu zabwino, ooneka ngati mtengo wabwino, koma tiyeni tioneni zipaso zolakwika. Lazarus Chakwera ali ngati mtengo wa mkuyu, ali ngati zipaso za mkuyu. Kuziona kunjaku zimakhala zopanda banga, zipaso zake zosalala, koma talowani mkati mumu mukapezamo muli nyerere zokhazokha. Mwayi tili nawo osankha mwanzeru. Chipani cha DPP chinachoka mboma mdziko muno, tinachiona. Chipani cha MCP tachionanso. Ndikunena zifukwa chani? Ndi zipani zomwe tili nazo panopa zomwe zingathe kupikisana kwambiri, ndiye zili ndi ife kusankha MCP iyi ndi mmene yatimvesera kuwawa, kapena ndikuyang'ana DPP mmene inayendesera dziko lino. Ineyo ndili ndi sure yonena kuti DPP ndi reformed party yosinthika. Inali ndi zolakwika zochepa, zolakwika zosinthika, and zolakwikazo zasinthika. Koma tikapitirira ndi MCP iyi, tizalira moyo wathu wonse. Thanks so much. Malawian cameras. Don't forget to subscribe.